Go. Susunod. Next, Joshua Haring. Good. Mura. Aliw. Teka lang, yabong po talaga lang. Mas maganda kung may bayagan dyan eh. Pasa, aliw po, ba't mo mo? Tapos gano'n ka? Wow! Ang cute hero. Oh, panis. Oh, puta ina. Ay, nasa na. Feeling eh. Maganda, magdadapay naman. Hi, Wancho! Hi, you freaking shit. Wancho. Ay, ano yan? Mamatay ka na, Wancho. Tayo na ano yan? Go, Haring.